สามปุตตะสัตว์เนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสมนมัสการถวายบังคมจึงพบพระอรหันต์ในสัมมาสัมพุทธพระองค์ดาวสิได้กรุบจิระทางโดยใครเลยเพื่อนรับอันจึงพบเนตเมนอายุแต่คงเล็กน้องตีนได้หนึ่งจึงรำพอดอนยันยมกดบริษัทจังหวะได้เมียนรบสะจบมือหนึ่งคนชายพระสตรีเป็นคนบัสซาคนบังการชายพระสตรีหนึ่งสัจจะละหัตเยสันดานและบานบกจุบจมในไงแปรโรยใครสราบชนำโบกุศกระปีปอนประโยชน์ใช้สะพมใบจิตไทยประเทศเชียบอนกุศลนองกรรมวิธีบอนกำรบคุบมรอยไงในการในกิจกรรมเตือนในอบาสิกาลดลนแต่เราจะเพื่อเยี่ยเราจะมาได้มาได้ทำไมเราจะจิตโดนนั่งในเรื่องนี้ก็เมียนจัดใจเนี่ยเมียนกรรมวิธีนมัสการทวายบังคมปรารถนาไตรสมาธินั่นได้จะเสริมนั่นสนับพระสังฆ์จำรานพระประพุทธมนต์ให้เมียนแต่งกาโบจีคนประตนาไตรมุ่งเลยได้กาเทเตียนจึงผู้สัจจะละหัตแต่บานบกโจรูมได้กาตัวตัวยิ่งได้บานตึกนุ่มจึงในให้เป็นนี้ก็จะเป็นไตรสดาประตูได้จำกันมาเพียบบานอกกาหนึ่งสมได้ในขนมการวิธีบนแกะขนาดดอกเตียนนี่นะไอ้มาสั่งไม่นั่งเองบาสิกาเชี่ยการมันไอ้กำมองทัวฮะไอ้เรียบร้อยปังปีปองประเดี๋ยวปีนจังสนับปันดำปองพัตตาปีเดี๋ยวปองมุนนั่งประเดี๋ยวปีนเตือนนั่งประองประเดี๋ยวปันดำยังไม่คลาดยังไงนะนะฉลาดกระดับกำมองมั้งนี่เมียนชันเตะน้องแกสดับหนึ่งน้ำกันนะมาเทียบนั่งก็เฉลี่ยคลาอานโมทันีมุนนั่งมาสมได้ประเกณฑ์นั่งจูนหยัดโยมนั่งนะติดแต่เมื่อจับมิ้งมิ้งนั่งไอ้นั่งเมื่อสาธมัยลังเวงคลิกคลาไอ้คลาเนื้อน้องฮาประเดี๋ยวเปลี่ยนโสดนั่งเวนะว่าให้ชีเป็ดตันดาวสิบเฮือกกุมแรงกำลังไปหาปีถนอกก็นะยัดโยมสะดับในขนมเปย์แต่มือมาองนี้ก็เหมือนบานจอบสอบกรุบเตะเบียนไปไปเลยเอาแกแบบมือบนแทนทีในขนมกันปีกระต่ายปีดอกทำไมยืนได้เพราะแกบอกแต่เบียนสำหรับชวนนาที่ประเทศดักนำไปมาเกี่ยวกับสักทำไมนะไอ้มันจะเคลียร์เคลียร์ตั้งปีพุทธเวชนะลายตัวเรียกจำไอ้เมียนในเพศาบัลเลยนั้นมวยจิ๋มเพียงไอ้เพศาไม่มวยจิ๋มเพียงหลบเนี่ยใจบัลเลยนั้นเตรียมตัวไปปีรัวไอ้เมื่อชิดาคลาบนนั้นสันได้ปรับเยอะเนาะมาชิดาคลาครูนเองนะไอ้เมื่อกันเลยได้ฝรั่งฝรั่งจะเลิกจงกล่าวจงอวดดังก่อแต่เองเด็ดนะยังบางตีดองมือคลุนไอ้มาดองให้มาสันดานหยดน้องกีการรมลึกมาดองเตียนะในขนมตุ่มนาในประเดี๋ยวเรามาสัสดามุนเปย์ในประองประเดี๋ยวเปลี่ยนนั่งวัสดาจงกราวคือวัสดาตีสายสับแปรนั่งประองบางกุ้งจำบวัสดาในเวลาเตรียมนะขนมวัสดานั่งไอ้ประองเมียนเปียทุนนะเงินเราหดดาวติดเละแปรเราหัดให้แปรองเมียนไปชวนเปียกคลังจังก็ตรงแปรกำไรหาบาสันจิตตะกุดแปรนับเปียนนักนองเป็นได้เหมือนบานปรับชาวะต่างลายใจมันซ้อมกูลายโดยเฉพาะตะกุดกูแต่อัตรมโดยอธิเวชนะขันติ
thích than chỉ vật đi ở tầng nơi sân cho tùm rộm bàn chuộc chung nơi xa vạc nâng dân bà sân chỉ phở ông mình bàn là thích than chỉ vật năng tế cứ trâu bà rẻ nạp biến tăng kỳ khăn và xa mà mình lại nên mình ai nơi rổ hốt đọc khai bị xa kê tăng kỳ khăn và xa thì xa sập rằm chồng bùm phật khăn và chôn mẹ dụ phạt sập nâng phần tên là khăn và xa nâng bà sân chỉ phở ông mình bàn là thật thàn tục tế chỉ vật nắng trở ở hai cửa trong kia này phở ông bàn trang chỉ mùi nâng là nâng thả mình yêu là nâng vây rồi bỏ thật hạ cốt chạy rồi tế để bỏ tự bàn trục ca để ọ đời được xây dạng ná vây rồi bỏ thật hạ cốt rô cây rồi bỏ thật hạ cốt có thể đổi khỉa nâng nông tên nô phở ông miên ca sluật sửa dông sửa dứt chất dạng khai lên phần tay đại bàn khơi bờ ông trung ọt trọng bàn trung thật thà nơi chỉ vật đã bọc bờ ông bàn dạng đích có bàn phô lan thả bọc vật bờ ông đã chẩm ra tức tầng lai mình bà cọt đọc nhóm bờ ông sắc thua tầng lai của mình bà cọt đọc nhóm bờ ông đang bật bờ bờ mình bà phía bờ ông miên áp biệt ngôn dạng đích phần tay nhóm bờ ông miên sự đầy sắp bài đi đi khơi áp phía đã bọc bờ ông trung thu sắp bài tư dạng đích nè từ tương lai mình bật cọt nó được nhận nhung sẽ lai là nam mình nè nó được thay về vùng ven từ ở về mình bật cọt về mình bị chia ấy sạch hoàn cho lòng ở pro được nông ca nước để nó nơi chỉ sẽ khai bật cối chỉ để sao tạm bằng nè nè thấy trên và xa bằng đào khai miệng cạp cạp tới đào khai miệng này nè về được vào ông trên mau bị bệnh là bạn với từ sầm nạn nơi bà và là chết đầy nên bạn mi nên ở em mau ở đặt tận đây bị buồn ở ông phải đặt tiền nè và tới vợ ông ban tra nên phải non tra nè riệp ra công ty sập hiệp là o nơi công về sẽ lấy là o nơi ở tên là chết đầy bà và là chết đầy thì nè nè đây vợ ông lập mình buồn từ nên hay shop khnia chỉ mới nên sẽ đây đây bật thua thả mình đi là non ô tên là chạy đây chị đang chị ti đi đi chị ti tri ô này mình đục chẳng là dạng na ít thì ba bật thua buồn đài bộc cơ thưa ở tràn hơi bộc cơ đã chìm ran hơi bộc cơ thưa ở bậc cấp phải chia hơi xem ai tiền dọc hơi tụ bay bộc cơ nô miền bầm non thả nâng ruột nư ở bàn cục mùi cặp rứa có tràn chiêng ở dụ cặp phân tích có ạc ruột nư bàn nâng bà ông xin đại nhờ biết nâng tràn đón nát đòi bầm non thả ơi anh non nâng đâm luôn để muốn bà ông cùng nư phân tế miền bàn chiếc chiếc chất để anh non mình ơi anh non được khơi là trong cái nư nì bà ba là chạy đầy nâng bà ông bàn đinh anh non ở trên tế phải hẳn anh gặp anh chinh từ chỗ nơi mình đang chơi nguy mình ngày phần anh tới mía từ chỗ máu ở ra tận đây thì muốn vợ ông ấy phải đặt tiền nè mía gặp anh bô lang thả bỏ bớt ra đầm miên đập hiền xong ra đầm miên đập hiền trung chỗ phải đặt tiền tới pro vợ ông thọc miên đập quân đại ca thả nông ca na phụ bị khẩu đây chỉ có hữu số ai sầm đai cha chỉ có đây nơi đập thua ai sống quá sự cân nơi bà rác bảo viết mình toàn niên nơi khu nông sạch nè rồi bọc tạch hạ quật tết tạch hạ quật mình toàn bà rạch nập tiền lại phụ ổ ba sợ ổ ba sĩ ca vì khẩu này ấy có thể đổi khỉa nên sống đánh quên quên chẳng phân tế ấy lâu nên phụ bị khẩu này ổ ba sợ ổ ba sĩ ca đại dị sao vạ rồi bọc rồi ông cổ bị nẹ liệt lạc cô chỉ nẹ sống đánh thuộc ba ai sống quá sự cân nơi bà rác bảo viết bàn hai đôi chết xong bà ông trông bà rẻ đập tiền bà rẻ bà mà sạch sạch đá bà ông trông trả thả mình yên liêm yên chạch bạc chỗ nẹ khoa khoai tích cho mình dù còn màn lai rộp chạch tăng bị thay đi tư nơi sau thì bây thay tiệt tê thật hạ quật nâng bà rẻ đập tiền hời nâng nhận dung sạch đập chân tới có thư ở dân miên chùm đẹp đâm mùi đời đôi chìm liên nẹ đập tê khlắc cho bà căn thà về đất vợ ông sau khi vòng cột rứa cửa châu bà đại nạp biên đến cứ đời xa sau ấy nơi chẳng hành là bỏ nề chân rồi hốt đôi tình yên nhẹ khăn
Nị dây thang mê nâng mình tập bằng phí nị môn bảo ông hết. Có từ chặt chiếc chị chú. Về bảo ông tới chăn nơi cả lại nâng. Rốt bằng bọc bà phụ này ngót. Tầm bè bằng bảo ông sao tức bà rạy đẹp phí. Tăng bất vì mình được chân học la. Nâng mình đang chìm biên tăng cổ phí nà. Tăng bất nó. Vì mình đến đời xa chừng hành đọc bọc nê cho nâng tế. Bảo ông đang cùng nọt ca tăng thì khai niệm mà lại. Nè, việc còn để thả ngày nắng cứ chỉ thay trồng cao cho bác vợ ông hay ở tiệt nắng có cạt lán tăng bị bay buồn khai môn mọc mà lên. Nè, bác ông ban năm mà năm tư càng tìm xê chỉ bị xác cho tục nông trông về xả lây. Chính bị trông về xả lây mà ban địa dây chìm vui nâng bác ở năm thả mà nê là năm. Cả khơi trông về xả lây rồi bác thả quật nông nông bền đi cứ chia bạch xa mà tu rồi bác thả quật hai cứ chia cả khơi trong cơ rồi bác thả quật mình trở lập một khơi mà đoàn tiệt lại nâng chẳng là nâng đợt ngày bà rạy nập biên mình đã tiệt bệnh môn ngày bà rạy nập biên mặt ngày nâng thầy bà ông ban chụp chung cho mùi nâng bị khổ thằng lại chẳng là chẳng là chẳng kì môn đại bà ông bà đập biên bà ông xung bay tên nên áp biết bà chăm ca dòng đi bàn tay ốc rung vì khẩu tăng lai đôi sân đôi sàm bà thị đôi bà nhà đôi vị mụt nên chị a thả mà đưa vì khẩu tăng lai tạ thả cuộc ở đây nhẹ tăng lai ở đây ông tôi tư mốc nông xong xa rồi quật đi rồi tay mình ban chặt lúc nữ à rì dạ sân à rì dạ sàm bà thị à rì dạ bạn nhà nâng ở đây dạ về một mình đưa bị khẩu càng lại ấy lâu nít tạch hà cột ở đây nhẹ càng lại ở đây bạn rút cha ông vi song xa rồi vật cột rút để bạn chặt lúc nơi ở đây dạ sơ ở đây dạ sơ mà thị ở đây dạ bạn nhà nâng ở đây dạ về một nè phần tập mà bây giờ mình được hiệp là ông trông miền anh non chìa bạch hà xa mà nạn nâng ấy từ căn cô đang tiêu ra sở là nè mà hà quần vấn tay về đất bảo ông cung nơi không về lục kriêm nốt bàn phát đang bị khẩu chẳng lấy mình ơi tôi nà chai ông tiêu không về sở lấy lại hay môn phê đất bảo ông và đại đập biên mặt hay nâng ấy bàn tôi cung nơi không cô đang tiêu ra sở là nè mà hà quần đó bàn phát bản ơn ơi tôi hà bị khẩu một chút chung kia tầng ốc nói bảo ông miên tiêu phát đang chỉ lực trong cái đời nè còn phát đăng nâng phí rùa nha, cụ ở nhật nhóm cuộc bò đi sạch nâng dục chặt tục đặt hai phần ao nơi sẽ đây chỉ đặt là chung cuộc việc phải chỉ đặt bọc ông và ông sẵn đang thả mình yêu bị khẩu thẳng là xa sẵn nạp rung mây chà rìa thù đại tật hạ quốc sẵn đang hơi đôi bằng nhà đó ổt đông nẹ thẳng lại cụ xe, nẹ thẳng lại cụ chùm ra, nẹ thẳng lại cụ sạc xa nẹ thẳng lại cụ thơ tục nông chặt đôi bọc bê chọc nè thằng lại cọp bay nhăn bảy giờ ơi sầm rạch đôi sĩ đầy mân phàm mệt mình yêu thì khó thằng lại xa sầm nạp trong mặt trời giật thua đại tật hạ quật ban sầm đầy hơi đi cọp bay tăng nữ ở ca chi ông vang cọp bay và đại sát thanh nữ ở ca du cọp bay tăng nữ đầm bay chi bảy giờ đầm bay sĩ đầy sọc đầm bay sĩ đầy chầm ra đo sạt lô ở ca chi ông vang mình yêu thì khó thằng lại ta xa xa nạc vô mẹ chạy dạ thù đại tạch hạ cốt xâm đại hơi đôi bà nhà đọt đông đại có bây tăng nữ ốc ca chi ông quay vô bà đập tư đàm bây sĩ đầy sốc đàm bây sĩ đầy chùm răng đó sạch lô ốc ca chi ông quay nốt tạo đôi mà đầy khlát cư sư tập bà tàng buôn sàng mạp bà thiền buôn ế thị bạc buôn bệ lẹ pram ân tri pram vô chen kẹ pram pi nâng ở đây dùm bẹp bà cọp đầy ông pram bây bà ca mình đã bị khó tặng lại đi hai cư chỉ xa sở nạc vô mẹ chả rì dạ thù đại tạch hạ quốc xâm đánh đôi bà nhà đó ổt đông nẹ tặng lại cư xa nẹ tặng lại cư chùm răng nẹ tặng lại cư thua ở chạy chứ bắt đôi sĩ đầy mình bà mạc chọc mình đã bị khó tặng lại xong khá rà thù tặng lại mình tiền lại biên ca ốc tư xôn tư chỉ thò mà ra ta kê cọp bây ba nơi sở thiệp tiền âm phí khăn thẹp bà vật đi một âm phí nà đời cho nên nẹ càng lại cọp bay bằng ông chất cho từ căn trên đập biên đời sẽ đầy mình bà mẹ mình yêu bị khó càng lại tạ thà cuột chạy hơi tạ thà cuột nâng lẹt bóng nơi nẹ càng lại hơi tử ban bà ông trung ở tiên chỉ vì cha kia thà lan thà tạ hà
ra tệ chạy dê vật thị dê tìa lìa dê chạy bàn địa tà thật hi chê vẹ tà lịch tìa chạy sạp phê mạch chợ và ra dân à mà đều bị khổ tặng lại chân tặng lại nà nà tụ bây chỉ chạy cả đây tụ bây chỉ mình cả đây nẹ miên cả đây nẹ cà rò cả đây phê cả đây bần đất cả đây chân tặng lại nụ nụ miền sẽ đầy sạch nơi âm phí thằng chồng cực nê tầm ọc dạy thà vệ công phải ca ra sạch cả tăng mát tệ cả phía chân năng phía bệ đôi chìa phía chân năng đây đầy đế môn chân năng phơ hơi khó tập càng chạc tôi cả đây mở hân tăng chạc tụi bây chìa thông cả đây dành chạc phạc căng xùm bây tệ đốt chân cả đây dân chả ăn mà căng từ bây giờ đốt mình chân cả đây sạc pen phê tép và để dọn tặng phê chỉ nè đây chẳng ọt nu rồi mấy bài phê tư nửa tì bằng phật tôi kia chẳng ọt dạng nào mến ê văn mạch cha này chỉ bị tặng chỉ biết được bó sạc chẳng lại có đôi kia này à tha và răng ê tạ tờ vô chả sạc tha bây giờ mình được hiện trong trác to từ tiệt hạ và để phạt cao và vô mày hằng vây được bó sạc hạ quật chả hơi và đặt tăng mẹ mẹ chỉ bị tăng chỉ vật tập bát đặt hai quật miên phẩm an tịnh và hai vợ vô cái mi sa mi đặt hai quật nâng lẹt băng đường mẹ chẳng lại hơi từ cả tăng mê sa ra nạn mặt trần áo ai ti phân tập bát đặt hai quật có đặt hai quật bàn phơ hơi áp phẩm an ta sợ tây mon tàu sợ say la hao thật phật cầu vào mình đi khẩu chẳng lại mẹ chẳng lại cho công phẩm an nẹ chẳng lẽ trâu miên sẽ tệ mà ở đây trâu tay chỉ nẹ miên sẽ lỗ nẹ chẳng lẽ cọp bay chỉ nẹ miên tầm rách nâng trâu lỗ sợ sợ mai hay tạ sang cặp bao sợ sợ mai hay tạ sang cặp bao sợ chết tâm mà mẹ nô ra khả thạ nẹ chẳng lẽ chô rẽ xa chết rồi bọc luôn ở bàn rươi rươi chọc vô ý mà xa mình thơm ở vị này dê vị hạ rơi sợ vị hạ rơi sợ tệ nè nè vì khó ai nè để nơi không bởi xa xa đi chìa nè mình bởi mẹ và hai giấc chia tới sáng xa rằng vì khó nông nâng lẹt bóng nửa chia tới sáng xa tục khá xoan tăng cả rơi sạch tệ hơi nâng thơ nửa tì bằng phật tục cư bền ở bên ôi bà gọt mình khẳng lời nâng nên cư chìa huyê cha bà đại bà đăng rồi bà ông vun tê đại bà ông châu bà đại bà ông mỗi ngày ca đại bà ông ban một cung được nông cô đa kia ra xà là hỡi cơ ban lưu tầm năng đo chân tẹt cam ra đặt bột nè đại thà để chân chiếc côn được bọc chiềng mi cam ra nâng cứ đẹp vừa mi bột tạ nâng côn côn nâng một chân tẹt nâng ban chỉ đặt là chấm bút tầm năng được bọc bảy đầm bên bậc phi đại bà ông một đo nơi nâng cơ bài sọc phu mà được bọc luôn chẳng cơ ban tư ở Ratani Prasada muốn lời đại bi khổ sáng tận đấy từ tuôn phô trên địa hà đại chi chẳng hạn ngày sai hay cơ ban chặt chay nơi sâu cả rạn mặt tờ vẽ là sâu cả rạn nâng tru mặt tờ vẽ nâng cứ cái đại bi thơ ở tư chi lùm ắt tôi cho hạt sâu cả rạn mặt tờ vẽ hà nâng miền ruộng đại bi sạch đang để sai lang để phật tất cả đòi hơi cơ ban mình muốn Prasada tư và ông cơ ban trạc trạc cầm mà đã bật hạ mà nếu chân tẹt số cả rạng mặt ở vẹn nè để nẹ chặt chay hơi bầm rong thật hạ quật nẹ chô chặt chay nơi số cả rạng mặt ở vẹn nốt chân phô thật hạ quật chọc chân nay à hạ đợt tì kêu ẩm phì nốt nẹ chô ẩm phì khổ xong chọc nâng đại bảo ông mình ơi thì khổ đợt tì chân nơi số cả rạng mặt ở vẹn nắng và ông ta tha cây ông pi và ông sau mình bàn tê mình ai chăn bàn lại và xin chỉ chăn đừng tự đắc của viên sập mà plep nàng ấy rồi hà nâng miền ruột chết đó là ắt đại của cụ tê và đa cái bên châu là hà tập màu dân mình ốp thâm mặt đá mình ai bò để phục bàn tê còn thanh niên thì phải bảo ông sạch đá và ông trung sau bàn nàng vẫn tỏ vì vợ ông sao thấy cậu ban xong bây giờ chân tẹt camera đã bớt luôn ấy nó có mình đăng thả à ha để luôn ấy ban phơi nó nguyên viên ru chiết chẳng nè về đã vợ ông sao ấy rồi về đã vợ ông sao nó của phụ trung của phụ tê và đá nó ban tình châu đợi ha tiếp tục nó ngại hà nàng nàng về đã vợ ông sao thấy nó bị chuôn khné nó về đã vợ ông miền ở biển nàng
còn tại vì mình bên đời xa tại số cả đại mặt ở việt nam chỉ hai nội tế việt đời thấy đã trở ông thịt than nâng tăng tục thả bay khai vận tọa bằng vì thấy đại bảo ông đã chôn ở miền dụ nâng việt trớ chỉ thấy đại bảo ông phải đại tiền nâng an nâng bảo ông trung miền ở việt lệ bảo lộ hạt lai mà đòn tiền nâng nơi về nâng an đời nông về nô bảo ông ban trên những vị cổ đại kia sẽ là niềm mà hào quang nắng chiếu từ trong cõi sinh nà ra tam lâu nương anh và ông miền sập hiệp là hạt là hay ở cầm lăng lăng á tam thọ mật đa cầm lăng rập bóc rồi ông nâng sma nâng tầm rây lăng lăng rập quan tầm rây nâng mình chẳng bạch prà rết tê còn ta chỉ biết trong cao gì rập bóc prà bờ mà sạch sạch đa bề bề đôi chỉ tức để lọc miền pin bầm phong này lấy vừa ở rồi lên đôi chỉ tầm rong tức để đặt tức phần màn hơi cơ với mình bán chọn nơi nơi so để sao sao chọn đừng chia sầm quật phần tích tại phần đó nâng vợ ông niệm môn riêng tự căn trong cõi sẽ nà ra nâng tam lâu sầm ra tí bề đòn và đòn lúc ban sầm ra nơi các bạn đang chờ muối đôi vợ ông trung sợi tức lăng ao và non trộn đòn tức mà anh non bạn gặp tôi thả bảo vệ trợ ông đã chìm ran ông ban mình đi miền rồi tết tràn rồi và mình chỉ tràn rồi bạn bỏ cắt từng tội đi với tất lọ xong vợ ông ở trong mình tết tới dân tôi hàng mốc nâng đó từng một cạnh cột hẹ không tin nữa vợ ông ai sau gặp bạn ai trong gặp bạn vợ ông prau chỉ lực tỷ tỷ prau chỉ lực tỷ bay thật thà quật là thật là hay nè cho đón tất ở thật thà quật nâng ra nắng mình đã ban bậc cai chỉ lực tị bày la từ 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 dần ná cỡ từ đây còn từ từ đó tức nó sắp tại biên sai tức la hô mau bệ hạ non ở cha không sẵn ra để chết thở quân là bác bệ hạ sẵn sang quật ở cha na tức là ở sắp còn tay ca để mà anh mau đôi vợ ông phàm mới sắp để tức lai tư chỉ la bên dần đi bệ ông chỉ bộc quân đó cha không lô pru hà nội hiệp là bác bệ ông mà anh mình ban đăng chỉ bắt được đi nằng bạn đuổi tất tập của tên vợ ông sau bệnh tình tới có niềm môn riêng thời tiệt thở đau từng cả cụ thể năng anh của bạn ơi chân tệ năng kra chỉ vô sang cả đây buôn tròn năng sầm ra sang tung cả mười sập bọt tới cả thời tiệt là hết là hai bên tên đó mình miên sập hiệp chỉ ít sợ ai nó lơ riêng cay bọt vợ ông tí tên là ngay trong kra năng nhận nhầm thật chư lòng bạc dạng nà bà sầm a sang phút chì ông mà cha có bảo ông chư lòng bạc đôi liền chăng tục hợp về tình yêu cả lăng chung phục lâu cài bảo bảo ông nâng miên sập hiếp chư xa dạng nà đôi liền chăng quân ta thả ạ bộ sao chẳng lại mình bán biết biên sinh nà là chất ở bảo bảo ông lại nâng dân sạp rương chăng tứ có dân canh tự chất đăng thả ông ba bà sầm a sang phút chì ông mà cha có bảo ông trứ sạch thanh nó không ẩm nà chắc chứ sạch nộp bê đại khăn đi mình toàn rồi luật ọ còn tại đi con tay chỉ khăn lớp trong khởi mình ban vẫn to và đại sản thị tự càng phục thamay xâm rạp tự tục nhàng đi tiệt tê bởi priếp thiếp sẽ đầy tục vẫn tích vẫn tui cho bác rỡ ông nốt một tục rỡ bác dương đại dương nơi chìa vật thuật chuẩn đi mình đang chìa priếp thiếp khỉa ban dàng mạch tự tê nhận dung vật bò đi sạch nâng miền cài miền rụp riêng miền mục mọt công phịch thả mục mọt nâng cứ mục mọt xâm rạp để chứ nâng anh chỉ đẹp đấy khúc này nâng miền phânê nâng xâm rạp ấy xâm rạp chứ tự chìa xâm rạp thlong chấm mọc xâm rạp khôi mọt nâng xâm rạp cất trang cất ấy ấy mà gặp lúc nâng anh miền gặp việc đặt bài đặt ấy nâng có xâm rạp để chứ nâng nâng đôi bài chứ cao sâu nâng lưu để chứ một đai chìa mà đo nà phòng thì lẹ luôn đa lên mà màu ấy sao màu chết mà thế nè nhằng phải khát lo mà thế tạm mà nắng chẳng hay lưu tờ u tờ đường chư nắng ấy chư ấy chư phne nắng ấy mau bị chật lạnh phne nắng nè càng để dân khát phne thì buồn máu phở bón chẳng bàn phne lần này toàn hà nắng chẳng lỡ phở bón tiết phở bón tiết tại mình miền bản nhà chỉ riêng lẽ nơi ta là há cứ phở bón là bảy bàn phe hay là để bàn phe trừ phe nằng mấy bàn thì trừ phe thả máu bị miến này toàn phe trừ phe đây bị ở chết trừ thế nằng ấy rồi hết đa thời gian mình chỉ đặt ra được không có sát na nắng thả
nè bà từ nực tiền ở miền ấy chẳng ban ấy sập bay nè tới nơi sập bay tới sập bay chỉ mùi khné sập bay chỉ mùi tịch chia sập bay chỉ mùi chỉ mốc chỉ mùi đa chỉ mùi cay ấy rồi vô phần nào tôi nhận nhầm quật bò để sạt ấy cùng rôm để liền một ban đập thua mà phèo đấy nữa để dân miền khné miền tịch chia miền chỉ mốc miền đa miền cay nữa nghe vì mình bên tăng nơi ai ai thế vì tôi luôn nơi đời xa và trái cứ à hà hay rồi vô mà là tôi đầm bay tại à hà chừng chăm chỉ vật nâng à còn tôi này chỉ chịu cho mòn đạt nâng ở về ruột rồi hồi tôi tại mình ai tăng nơi không sẽ đây là ô phút tại ca rốt chừng chăm chỉ vật miền ca và bật đạch xa sọc rụt và ca tại cụ ở sân quê chẳng là tới chừng phút chỉ vật đi thì bằng phút chừng chăm nơi ruột cây đi mình ruột thế ná nhận nhóm tháng bàn bàn phượt ca tư thì họ đã phơi cừu từ chăn từ tàu miền phải rồi trai tàu ru hai phần năng công từng khâm á về ở ru thế năng ru là hốt đó để ngày làm năng ai miền là nát ru là hốt nhận nhôm nát để thay chỉnh chăm luôn ai ru là hốt về ở thế năng mau bị miền ấy mau bị miền ru năng hai năng ban chỉ nơi nông ru và bà là mẹ năng và ông sầm đanh thả ru chỉ ác cắt từ nhũ năng sầm đanh chỉ bắt từ ông sầm đanh thả ru chỉ ác cắt từ nhũ nè chỉ ác cắt tình yêu đã cày lên rồi phần nào lẽ khả năng biến ca bay lê chỉ lẽ khả năng năng lẽ khả năng đã bỏ ru mơ dân nhẹ lăng phê bực và lầm năng cách ca để dân trâu thơ môn đầm bốn cứ chìm rẹt ru năng ai lục mục đọc mình năng miền nhận nhóm nhẹ lăng lịch lục mục đấy năng miền lịch lục mục đấy ọt lịch rừng năng nè mình lịch lại và mình lúc tới về sài gòn này và phật này thì tự mệt nó phật lại các bài sài gòn mệt nâng khmer kề nâng chân ấy ấy tụm nóc tụm rong mà là tới ruột riêng cài nâng rồi đó để thùng mình tới tới mình bên tụm nóc tụm rong ở tới ruột tết tụm nóc tụm rong ở về xa tiệt nâng khmer kềm xăm nâng đặt càng để chia khát tư đặt bồi này đây khát tư đã sai co tiệt mau tầm lẽ ai gian nó chịu phong tơ thì chịu với mình phải hồng so nó chặt lần chưa rồi phải hồng o nâng chẳng ở việc sát nâng thay thế sát và sát tới thì mới tạo ruột riêng cái nó bị đăng quân phần nát để dân không thay rằng đằng ti bằng phốt về nằm chắc vô mà ao thế nè ti bằng phốt về nằm chư vô mà ao ti bằng phốt nấm làm vô một ao ắt miết đăng quân thay dân sẽ lấy mà đom na thế nâng mình đại ban smart trong thật không chỉ chăm du hơi ở lâu đấy mình chư ấy tụi ơi mà cha anh đang sắp thôi ban du tích ọt rôm đấy vì trâu ta chư nhá nâng nhân này hãy bà rong bà sạc ra này dân của bà ông đặt tương hơi đặt tương tiệt hiểu nế bà ông miên ạc biết rằng đi bà xin cho bà ông pra rất có ban đây tụi can công cậu sẽ nà ra bà ông nâu châu chiên ban để ta bà xin cho bà ông tư ta mà các có thể bàn quân tay tầm nào để bảo ông tư nâng chi tầm nào ở sạt lô chi ở xa vã đó bảo ông nâng anh lẹt băng nơi sĩ đây phẩm ác cùng an giang cùng sở văn nâng rút riêng cài ní nâng đôi chìa ca để bảo ông tư tư pra phanh cho vật kỳ anh chăng bảo ông sốc chặt đào tư ná ấy lâu nâng ca nốt thá bảo ông nâng miên cầm lăng cài ta ấy lâu nế à biệt bàn rút cuốn được nông vô ra cây được bỏ ông bình đăng hay cho hạt ấy nè bỏ ông miền xa vẽ chỉ nét miền rất lăng nè nâng sợ tay chế bệnh ở hòn ai bà rất bàn tê và đa và ân và prung cầm màu đa sốm ăn mồm tận đây rong chăm sẽ đáp được thôi chế bàn tò bột đề hàng tò hấm mèn sáng cả hàng xã đạn năng kia cho hà mị